Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej puas tau pom tus noog zoo li no li yom? Tus no yog ib tug plas tob laub na, ib tug plas tob laub uas txawv kawg nkaus li. Tej zaum nej cov uas tau tua laib mas nej kuj paub lawm, tab mas nej cov tsis tau tua laib mas nej kuj tsis paub, rau qhov cov plas tob laub no muaj tsawg tsawg tus xwb. Ntawm no yog ib tug plas tob laub uas yog cov plas tob laub koos kuaiv na yom. Plas tob laub koos kuaiv, quaj koos kuaiv koos kuaiv no yom. Tab sis mas nws quaj li noog quaj, nws quaj muaj ntsis khwb yam li noog hauj huam quaj na yom. Tab sis mas nws tsis yog quaj li hauj huam quaj kiag thiab ntawd na, cov noog koos kuaiv ntawd na. Cov noog no ntag na yog cov quaj li ntawd na. Zoo li no na, muaj dob plaub los kuj los zoo kawg li. Tua tau los yuav muab tseev noj na. Nej saib sab qab plab sab hauv nws zoo li no na. Kaum tim dav kawg nkaus li na. Sab kaum tim mas dav heev li. Txaij pes vog li no na sab hauv na. Lub qhov muag mas ci liab tsawv li no. Tuaj ob tug kub thiab na. Tuaj ob tug kub thiab tab mas peb muab dob dob es cov plaub muaj ntsis hle tas lawm. Tuaj ob tug kub. Saib tuaj ob tug kub no na. Kub no mas tsis yog tuaj kub li tshis lossis nyuj tej na, nws yog kub plaub xwb na. No yog tus plas taub laub tuaj kub no tus no na. Plas taub koos kuaiv. Ces muab dob ua noj na.